Created on July 1st, 25 in Lille, the headquarters Rapid Reaction Corps France is the multinational headquarters of the French Army integrated in the NATO chain of command. HURCFR is stationed within a 17th century citadel also known as the Queen of the Citadels, designed by the famous French film Marshal Vauban. HURCFR supports the missions of CHAM's association by opening its doors once to twice per year in order to receive some young volunteers for the restoration of the St. George Potern. L'association CHAM, c'est Chantier, Histoire et Architecture Médiévale. Donc c'est une association qui œuvre depuis plus de 30 ans à la sauvegarde du patrimoine par l'organisation de chantiers de jeunes bénévoles. Le stage au sein de la Citadelle est depuis plus de 25 ans un stage monument historique. Il y a plusieurs travaux à réaliser, dont les éléments de taille de pierre de la façade et la réalisation des coupoles à l'intérieur de la poudrière. Cette année, on a ouvert un deuxième chantier au mois d'avril, qui est un stage de formation à l'intervention sur le patrimoine bâti, où on prépare le stage monument historique de juillet par la réalisation d'un coffrage en bois pour la coupole. Il y a également des travaux d'étaiement d'une voûte, la dernière voûte en place à l'étage. Alors en général, on a entre 15 et 20 bénévoles. Au stage de printemps, on en a un peu moins, on tourne autour d'une dizaine de bénévoles. Et c'est essentiellement en majorité des étudiants en architecture qui viennent effectuer leur stage ouvrier, mais pas seulement, il y a tout profil, tout âge également. Il n'y a pas de compétences prérequises. Alors, il y a plusieurs encadrants techniques. Il y a le directeur de chantier, qui est M. Bernard Descamps, accompagné d'un tailleur de pierre, et donc pour ce stage, on a un maître charpentier qui est aussi présent. The Citadel is opened to the public and HURCFR attaches importance to this action. That's why a convention has been signed with the Tourist Office of Lille, which manages visits of the Citadel on Sunday, subject to reservation.